alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja arekkán zoruri hotá, ziyán niki Aung San Suu Kyi loiyóre Bormar embessidar Cainar zibá asé, íbar loiyóre dol óiye, héçe aró dhoóñr dhoóñr Ruáingga ókkol ziín accíl, ín beggún dol óiye. Arekkán point, Ruáinggare loizaibó hoódde uggúa komicon aibó hoódde ibár uore. Ar Cainar zibá niki giya dol óiye, híte yó hé issur uore Aung San Suu Kyi loi dol óiye dé. Tóile kissúdin, 3-4 din age Bormattú uggúa accanot mazé hóbor tuli diyé, 33,000 manúic korib de asé Bormát zaibogólla bóliyóre lis dir. Bormá ma lis foóñsaiyé enkor, añára zaiyum bóli enkor. Toi añár Ruáingga báindore hoiyúm de nozaitó kiyóre nohoiyúm. Lekin kiyal goríba de añára eto bosór mula de asé añára báca boniyóre decán ma zindigi guzaijjí, añárar kissú nái. Ar baró zará báca bonibólla zaiba, hítara báca boni táiba de, yó tuáñrar kiccú notáibo. Yá náki decót asé de hítarar kiccú asé, náki intú zaibo de hítarar kiccú táibo. Ó hóde añáttu bíça bari asé, añáttu eçe derkani zobin accíl, atgainna bíça accíl hóde. Añáttu ettó tottar gór accíl, añár bafe baindíl de, lekin híin tuáñr no. Tuñí udda zudi hítarar gulam óiyo de óile, gulamor cis. Zibá gulam, gulamor cis zedún táke híin girósolla bóli hálal. Hétalla tuñí udda zudi kessú noó de óile tuáñre zagar preza diyé, horonso diyé, horonsolla mattú lekí diyé. Yián, ibá yián tui zetókkonot lage étókkonot loi félaiyum, tui búk gorí eró hoódde. Mani dúllota yián, to, de asé yián, tora faingot mazé asé de, tore yián tora faingot mazé diyé de, zetókkonot lage étókkonot loi félaiyum. Yián tor buli hoiyóre óre zagar prezar kiccú leká nái. Bíçar horonso udda kiccú nái. Zetókkon lage étókkon loi félaiyum. Yá, honó dóilla, cúdu, hoddinolla diyé de tore ekkán saman. Zobin ekkáni, duiháni, tinháni, bíça, gór, duan, tore yián lolo silla diya zadde. Kiyá tottú zettó dece anor mazé kiccú nái, citizenship nái, tóile tor namor mazé kiccú nái, rejistiri nái, tui gulam. Toi Bormát yá asé de híin gulam, ehón ziín asé híin, zeduggún asé héduggún, zeto zon asé héto zon, bad baki zará niki Bangladecóttu ehón noiya zaibogólla les diyó bóli hoór, sutiya ókkolor fóti, zará niki Bormá sorkaror loi sutiyagiri gorér, ekule ekule manúic fargarár, kiccú thiañ loiyóre fargarái der. Nohoiyúm, mani tuáñra nozaiyó. Zar buséte burá cúoror gú óile udda bout bála. Fua cúoror gú óile nafak hom óit fare. Burá cúoror gú óile udda zar fuzzí aindóre te héçe loizaiyóre ebe mansi marat dógoi. Honó forok noforé. Lekin uitará giyé tuáñra kán ozoren hoi zudi nuksan aiyér dóile tuáñró cense tái nofaribá éçe yó. Keén? Uitará giyé goi. 20,000 giyói. Ar tuáñra nozoódde nize en hoiyóre zudi honó ekkán nuksan aiyér dóile tuáñra eçe tái nofaribá. Ar ze honó zagat mazé giyógoi, añára eçe cúndor gorí tái fari, tuáñra aizogói na en hoi egana guccí dakódde óile yián boro golot gorór. Kiyólla? Gulami zindigir mazé tuñí asó, tóile tuáñr egana guccíre yó gulam banaibálla bóliyóre loizoór goi diya. Gulam banaibálla bóliyóre loizoór goi de. Noóile tará 30,000 maincór lis loiyóre tará zaibogói de, manúic endilla aibó en hoódde. Toi zará de lis intú di feçáiye, lis kok goijjé, lis serang goijjé, híinte beggún maincóttu zana asé, har lis hone goijjé de. Toi zana asé, fore zaibar cót mazé buzá zaibó hálot ki soledde yían. Tóile zo honó forok noforé, Ruáingga ze zeddúror manúic, héddúror gañtot foribágoi. Kiyá Bormá sorkarottú eddúr foijjonto attú atta asé de, honnúa gulam, honnúa girós, hítarattú eddúr foijjonto attú atta asé. Kiyólla, hítara eke eke, eke eke, bar bar saik goré de, eçe ekkán ekkán ciz de asé loizagói habos. Habos yíanor mazé beggín leikká táke. Har bouró hon guccí, hon honnántu fare, hoddúror mazé de asé guccí boinné, honnántu asé, honnántu nái, beggún taráttu leikká asé, kiyottí duwai diya noforibó ítarare. Ene bekuf, kiyára edde beng baade, kessú suge no dehe, budu fuk baade, lekin tará hínor mazé salak. Toóu baki zudi farot dóile nizor fuzzí aindóre nationality gán, citizenship gán loi dibolla bóliyóre decóitta ói zaibogói manúic beggún, kemottú zaibo dottót. Tuáñr fua gulam táa zaibogói, yián osol hotá kiyal goijjó. Tuñí gulam táai zaiba goi, héiye ó zaiyóre. Duniya bekkúa azad ói zaibo de ottót, tuñí loi tuáñr fuain-sáin nati-futi beggín gulamot zaiba goi. Toi e babote Ong San Gyani loiyóre Cainar de asé, zibá eggúa embessidar Bormát asé, íte dol óiye. Aró héndilla Bormár mazé zedún dhoóñr dhoóñr thana ókkol asé, mane ki dhoóñr dhoóñr edara ókkol asé, tarár híinor babotor, híinor dhoóñr dhoóñr ziín asé, híinoré yó beggúnoré dhaikké. Ekkán ekkán edarar bicí dhoóñr zibá asé, híbaré yó dhaikké. Dhakiyóre mitin ibár mazé join óiyoré Ong San Gyani uddá boiçá, Cainar embassidar uddá boiçá, boiyóre mitin ibá gorí, tara boóut dur foijjonto mumikká giyé. Toi akér foijjonto manúic loi zaibálla buliyóre e macor mazé aibó. Maincór purugaram goríbolla. Ódode hondilla uin. Age zendilla lis, añár decór mazé kanun asé, endilla asé, hondilla asé, hé foriman zai farodde óile, zoódde óile loi zaidde. Añár decór kanun 10 zonolla zendilla, añálla yó endilla. Hítara habosín hoói di feçáibo, foóila cútte embesi luwa foribó, embesi loiyóre baade naingan sá cók goríba. Embesi ye tuáñre hoibó, tuñí hoddúrot zaiyóre foijjó goi de. Óite fare embesittú lamiyóre NID zagói foribó. Tekot mazé. Te embesi ye tuáñre hoibó, tuñí hoddúrottu hoikká foribá goi de. Ar baade no, héçe zoódde zará ítara, decór mazé Bormá koume edde Mok koume de asé, larái soler. Zará zoór goi eriya zaiba goi hoór, no zai faille de bála. Mok koum loi Bormá koum loiyóre kélaite kélaite hoijja dhoóñr ói giyói. Mazé mazé uggúa duwá, uggúa duwá more fán marera. Toi héçe bútore tuáñra zaiyóre adár bonile óde de añárattú fet furibó, Mogólla ódde fet furibó, tuáñra uggúa Ruáingga, decóitta, faraila, de asé ki nam hoó, añáráre yiántu Bangladecót eri tuáñra zoór goi eri. Lekin tuáñraró zodi óde Mogé uggúa hunimikkattú guli mari mari de, añárattú fet furibó. Ruáinggattú fet furibó. Kiyá tuáñra adár bonibólla nize kúde zaibólla lis diyó hoódde tálla. Ar baade tuáñra zetót hom manúic óiba, tuáñrare ala aththá maribó. Bóle cóore noóre asé de ítarare kán no marer. Cóore noóre asé de héçe manúic hom. Hítara thiañ diyóre maincóre kini féla. Tuáñra hítarar gulam zaibolla, hítarare éçe besa kina óibolla tuáñra zoódde. Zaibolla buli lis diyó en hoódde. Acá gorí zai faribá de ambor biccác no, kiyólla tuáñra ekzon duizon zonor zoriya guñça Ruáinggare nuksan gorí diba, guñça Ruáinggar ban báñgi zaibói. Eggúa duigúa zonor zoriya guñça Ruáinggar ban báñgi zaibói. Bol yiánolla zai faribá, zibá Anda Alom ne náki Attar Alom hoóde uggúa giyói de, héndilla gorí, ar uggúa Kamon Seker ezzon giyói de, hé, te kissú átot loiyóre, tuáñra zeén goríba goró, héen hoiyóre de asé, añára agi giyói de, héen hoiyóre híkka zaigói faribá de. Rosmi zibá uggúa sórkari kanun kaida, Bangladecótti manúic diyé de añáráre héen hoiyóre, na Bangla sórkare dibo, héndilat mazé, kiyá Bangla sórkare nize baze, UN ot óite duniyar kuna kuna óite Ruáingga citizenship olla buli hotá hoiyé, ICC, UN, de asé hoto dóilla ziín kuth asé, kuth híinor mazé bisar diyé Bangla sórkare edún manúic more dhaicce héen hoi. Lekin tará honódin tuáñrare rosmi bafe héndilla gorí di no fare, no dibó. Bangla sórkaror acá tuáñra no goijjó, no dibó tuáñrare héen gorí óre kiyólla. Hítara nize añára citizen olla acá goijjé. Añára citizen olla ibá de asé duniyare bisar diyé. Ar añára citizen sára manúic di félaiyum héen hoóde ítara zaito yó no dibó. Ar ítara tuáñra zonor zoriya Ruáinggar bano báñgi zaibói. Ruáingga yó zaito no dibó tuáñrare. Toi bad baki zará Anda Alom tará giyói, ar de asé ki nam hoó, Lamong Safor zamai hoódde hítara zará giyói, tará giyói de héen goríyoré tuáñra kis loiyóre, noóile 2 4 10 lak thiañ, Rohingya dongor basur basur hoódde, hítarare loiyóre miliyóre 2 4 10 lak thiañ, 20 lak thiañ taráre di, éilla kúla biló gáta, uite, ite, ite, aró boóut nai niya, kúla, aró ore Mondur mazé boóut manúic zon asé, taráre 10 lak, 20 lak di, héen gorí, téen gorí tuáñra zoódde óile ba, tuáñrallá ekkán zu asé. Surha gáñth faraiyóre de asé, eçe embesi loiyóre táiba deri. Ab noóile tuáñra zibá uggúa sórkari bafe zaito soódde, íba acá goródde óile ar acá no goijjó. Óibo de yían bor biccác nái. Kiyá duniyai bekkún añárar citizenship loiyóre thanarani. Lekin héçe uore tuáñra zodi aiyóre citizen sára zaiyum boi en hoódde óile, yían tutule noóibo de hotá de étella. Cainaye modot goríbo buli hoi Aung San Ganire hoiyé, matá gonat 2000 tiañ dóre tuáñrare, tuáñrar fotesiyóre dibo. 10 zon táile 20,000 tiañ Bangla tiañ dibo, tuáñra zaigói faribá. Hom ma 3-4 din soli faribá, Bormat zaiyóre. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.